Iyan olode Kolkata Park Street. Park Street. Ekko somajjaloi attoro ecchong mui ikkunu. PJ House. Ei Kolkata, sobai Kolkata, Kolkata. Ibe sangadik dami hotel, Park Hotel. Main Park Hotel ibe. Ei ye five star hotel, The Park. Ibe se toledi so hikke mane dogan togan age indi. Ei Kolkata. Ei dara, dara, dara. SBI आ गया। YONO है क्या, देखते हैं इसमें। अरे, बंद कर दिया। Bondo, mui le tenga nele. Ei ATM dangor. Iyottun nei lang mui. YONO. Wait koro. Iyottun ekka tenga nei lang. Ikko se Oriya guro Urissattun. Tare togatte je ta hotel e huredi age. Mada patte, mada patte, mokda. Uff. Wah, ubot ekkan dol building degongor, dol tower. Te Bombay gele ikke guri dol dol tower degede ai, bahut gom lage. ये कौन सा टावर है, लंबा वाला? ये टाटा स्टील का है शायद। नहीं, नहीं। पता नहीं। Ibe ekko mo somajje, te West Bengal-ottun. Te yo icche interview di. Metro City do Metro City, iyan olode Park Street. Te gom lage. Ene ei area bot mui icche de ejongotte indi. Dorkar no bole hono din hissu jano jai, hissu se somajje bo idu jetti. Je dorkar purine jetti ai. Beriye pai. Wah. Plane-ot mada pagiye de, sittun duri ebo ekka ekka age mada pani. Indi ekkan building, te iyot ekkan building, gari ejer indi. Te gom lage. Hintu India-t ekkan guri sohor gom lage de, siyan olode Bombay. Bana building, building se pore no jai. Wah, so ei building ano dol age. Omao. Ei so ami hudu de tare hudu than. Wah, balok dur bere bere elong, balok dur bere bere. Ekkeli bongi. Adda mara dilong jane, ette ette siyot. Se mokda Oriya gurobo. Se sini jeno are. Te je ami ei petti du. Te mui sange ekka mor mada firi, mada firi ene ekkena bomane ekka bere sang. Si chong bo. Ene gom lager indi. Bar, resto bar, bana bar olode indi bar bar. Mot iye manujor hono porani duniya songsarot. Uyo, Middleton Chambers, se siyot obode sibe. Se gurobo. Ei Middleton Inn, ei du icche de ebel ikkunu. Ei hotel hobor no pejong. Ikko somajje lak pabi olo, ar ekko bagi age. Igun olode Urissattun. Thik age? Eno dole sajedon. Uff. Not bad. Dol age. Ei hotel-o gom age, iyot facility don. Sa, coffee, hebar pani bodol dibe don tare, normal hotel-ot jikuri don. Te dol age. Heyong, heyong pani. TV do honna no son, no san. Ei washroom nai? Accha. Ha, washroom-o dol age. Hintu room-o ekka sigon, but bad bagi thik age, TV do honna side, TV do almirah talmirah agon. Bana mini bar nei di. Accha, iye don. Mini bar thebo. He, tar mane puro five star hotel-ot jikuri de jikuri don, hintu iyot hissu nei. Mini bar. Iye thik thak age. Ete hoda hor aro ekko loi. Bhaina, bhaina, bhaina mane be, Oriya bhasha di. Te tara menu an ekka sei, hodok dam. Room service menu. Middleton Inn. American, omadu fruit juice 125 tenga, lassi 120 tenga, dam age. Sa hele 80 tenga. Darjeeling leaf tea 80 tenga, mo ek cup sa 80 tenga, dam age. Bana tenga hebar buddhi. Dam age, dam age. Pan fried sli fish 300 tenga. Kurera hodok. Naan mui je hange. Tandoori roti 50, naan 55. Naan do sotta age je. Naan sotta age. Onyo item ani ginger chicken 255. Je thik thak age. Onyo hotel-o sanni. Sedok dam noi. Ene do je dam, hintu je sedok dam noi. Mo petto dangor oye, aro edar sini bekkar dub oye puro, dub oye ekdom. Ibe ole, ibe mo aunty tayo, tayo Odishattun. Ibe Odisha, Odisha, ibe amar West Bengal. Hi paniyan dol age. Ei hotel-lo. Balok dino poredi, bojoro poredi, ei gurinei lak pabi. Construction-ot ham gole sekke di ai. Kuno jer helloi. Nohe, nisu nohe. Bana mile buji lakke, mile buji lakke. Mile mot hadon na ego ja. Wah, ei public convenience toilet an first time India-t mui ekkan toilet degongotte, jiyan nahi edok dole baneyon mane. Public convenience toilet. Kolkatar special Ambassador gari India-t bana idu agede. Kolkata idu padi Ambassador gari. Ami Changmadi dur gari hoide, dur gari. Duro dukke de. Ei Kolkata je paide bana. Meghalaya House iyan, Meghalaya tun jani manuj ele indi thei paron ni. Te indi aro Nagaland House seni age amar North East tun. Indi office thai ai. Seni government office thai, guest house ID di pai. Te hoyek tenga sotta guri dinei di thei pare de. Ebo song madabo birung birung gorer puro hobar nei. Bohut gajo ludi. Wow, Kolkatat ludi. Tara pani puri ebakke phuchka, mo ole genang. Ene agedi heyong mui, hintu genang. Boyo dogan. Indi somelo bel ikkunu. Indi bujibong ebel, wah, dol age. Bhat ha pucche ebel, bhat ete direct hotel-ot jem ebel mui. Butter naan, chicken biryani, butter chicken masala, hi age? Delong delong dibong bel daba ekku. Bohut ret olo, he ai, kuno jelloi ami dijone, tara dijone ori agon, tara jiyonnoi. Ekkena ami jelloi. Helle benne ajol haman agedi ai. Iyan hoide Park Street, Kolkata. Ei area-an ekka gom lage mane. Dogan, dogan. Oh. Pet bucche, pet bucche, thik se. Ei so building Kolkata. Pet bucche. Te sa ekka pilung. Indi 10ta bajiyo, iya hulo age. Sa ekka pilung, bej golabo. Hi obo bileni. Udo jabo da hana. Umule cold drinks siyong, ikkunu aro sa debe da. Pani bodol aro thanda liyong. Ikkunu jem bel ekkana porasona guri mui. Te gum jem. Te ecche video bo iddur sej gulung mui tomare. Ibe olode mo hotel-lo. Ei Afrin Tower. Afrin Tower. 2 nombor. Te video bo thum gorongor, jani gom pode ekkena like, comment, share guri do. Thik age, dole thakko, bye bye.